balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, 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 hi. Good afternoon. Hello, maupay nga halag, kabarangay. Welcome ha aton Himalung-aw. Maidlaw na, ano? Adi kita, Hulyo 16 na ata. Katunga na largo han bulan ngan second half of the year. Wow! July 16. Uy, happy, happy birthday han mga nagsasalin-urog, nagseselebrar han iyo kaadlawan yana. Niyan, niyan, may-ada kita birthday greetings. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, aton partner sa technical side, hira Chief Tech Joey Policarpio, ngan hi Coach Yufem Buna Jr. Dida kita ka alas 4, aton pag-liaw-libang, ha? Wara ko ugaring nahuna-huna yana nga break time chika. An question ba nga aton binabaton? Pero may-ada ko gihap igchichika unina. Ano ba? Kumusta? Kumusta an naglabay nga mga adlaw? Oo, nagpapasalamat kita han Makagarahum kay an mga Bagyo Inday, ano pa at nga nagtatarhug da mga LPA. Para kita kaano. Salamat sa Diyos. Padayon kita nga mangaraba, ano, ha kalangitan nga ma-spare na kita hini nga mga kalamidad, mga natural calamities. Kon umuran man, an igo la. Oo, nakakaantos man kita han dangga, pero ini nga dangga yana, Aton da man ipangaro ha makagarahom nga sugad la hin, sugad la hin, diri na masobrahan. Tara. It nga mga wildfires, ano, ha Canada, may-ada ngani usa nga tren nga nag-aayop kunta, igin-aayop an mga sakay ngadto hin safe area, baa kay nahiabutan han kalayo. Kairuma. So, didto ha Europa, sige da ma iton wildfires. Sige pa ngada han. Di ba, maiha na in nga aton iginbibinalita dinhi. Ngada yana asya la gihap. Kahagluag gahit ano nga kagugub-an. Tas nahihialakbatan na iton ira mga residential areas. So, didto ha Canada, yana, Ontario, Canada, may-ada usa nga tren nga linamon han kalayo han wildfires. Sakay pa da man in ig-arayop, ig-evacuate unta nga mga residente ngadto hin safer area. Hay, ano. Ay, may-ada mga importante nga activities nga binubuhat it aton mga eskwelahan. Didto ha Dolores, kinita ak han ira mga pictures. Iton nga simulation. Baga, drill, drill hiya. Kon may-ada pananglitan it nga mga emergency nga sitwasyon, sugad han, an didto ha Dolores National High School, partikular nira nga gin-drill an iton nga scenario nga may-ada, sugad kunta didto ha San Jose National High School nga hitabo nga may nagpanmumusil. So, api dida, siyempre, kinahanglan an aton mga men in uniform, an mga taga Dolores MPS, an mga bombero, ngan iba pa. Napartisipar siyempre naman an mga estudyante, an mga teachers. Tas may-ada hira binubuhat nga pag-secure da man hiton mga buildings, mga puwertahan, it nga diri la basta-basta madadali-dali da man hin kasulod. May-ada gin-i-install nga ano it nga mga bolts. Na, diri ginpapalabtan hit mga estudyante, gintututdoan hit mga estudyante nga diri maglabot, di makialam. Nahihibaro kay dida han ira drill, ini nga akon anghuron, akon bugto nga amon pudo, asya an usa han duduha nga pinaka may gunmen. Sabi, pinusasan talaga hiya. Pero ungod an iya pusil, uy, ungod. Hinuram. Siyempre, wara bala. Pinusasan ga ba han aton mga listo nga mga pulis. Alagad kaupay pa man niya sul-ot white t-shirt nga hin maong. Di nim pagtatahapan. Di nim pagtatahapan nga maraot an panuyo. Ba, ano, mao pa it suga hiton nga sistema. Aandam it kabataan na mamay-ada hin ideya kon mag-aano. Kay siyempre it mga suga hit nga hitabo, talaga nga napakulba. Suga hit nga bubtuhan, ano. Pero suga ngani it ano nga may bubtuhan asing it aton mga otoridad. Siyempre, manginginano kita. Bisan la ngani ano, Coach Yufem, ngin nabati kita hin di mangay-an kanan pusil, pero nagbububtuhan. Nanginginano gihap kita kon hahain dapit. Asay pa ngin baga haruharani iton. So, madapa. Pa, shit, an amon han kabataan pa kami han dekada 80, kay an pagtaga mga walhon. Agsob la naman kami hat mandapa. Kay nagkukukruo ngani it mga pag-aranyo nga, "Tisulong." Di la dapa pa naman amon, kay nanhingadto kami han mga foxhole, mga ukad didto han arom han balay. Sirong. Maupay na at ka. Maupay la nga wara na adto nga era. Hin mga ribok-ribok. Oo, nagbabalik loob. Guti na la hira. Yana nga panahon. Salamat sa Diyos it kamurayawan, ano, nga pinangangarabat ta pirmi. Uy, ano na? May-ada ko nakahampang, Coach Eufem. May-ada ta na dida viewer. Hala, i-acknowledge ta da. Uy, adi mahira. Early birds. Hello, Baying Jennifer. Ada nagkakalpad na an ira mga papuso ngan pa-thumbs up. Esther, hi, Sandy. Adto ka ha Burauen, Leyte. Hello. Mahidlaw na ngadi. Asya, udog, ano? Nasing hi Sandy Orcuse Abuya, happy break time, DYES Borongan, an Ate Ruth from Burauen iton an karuyag sidngon. Sherwin Bartolo Balanday, good afternoon, ate. Watching from Barangay San Ramon, Pambujan, Northern Samar. Uy, kumusta kamo didto ha Pambujan? Kumusta ha Lapinig? Salamat naman, ano, nga ada kamo nagbabalik na mapakihampang. Ini ngay-an nga kawawara ta break time. Tikang hit Lunes ngada hit ka Miyerkules, tungod kay naka-hook up kita ha Radyo Pilipinas Manila o Radyo Pilipinas 1 han impeachment trial kan Vice President Sara Duterte. Asya iton, ano, dire-diretso, tikang hit alas 2 ngada hit kahuman hit bista o sesyon han aton mga magbabalaod. Evelyn, ay, hi Sangkay Bilin Main Handel Remedio. Hello, happy break time ha iyo dida. Thank you hit pagsisil-ing ha. Sangkay Belen, dida ha Del Remedio, Sulat. Kalma ka na, ha? Ano kuno, Ate Ruth, nga siniring nim hi Ma'am Belen nga kalma? Kay amon la it. Usahay, ano, diri niyo napupugngan nga mag-rant. Or iton ba nga iyo iginpapagawas it iyo mga angst o mga kun ano pa nga mga emosyon, nga kadak-an mga husog nga emosyon dida ha Facebook or social media. Sige la. Basta maghirot la naman, ano, maghirot la kita kay may-ada mga balaod hiunong hiton cyber libel, kun ano-ano dida nga paghirot dapat nga di kita mabanusan, ano? It aton pagpagawas it at mga opinyon, mga emosyon, di kunta magpanunobra. Aw, oo, hi Sangkay Belen, igo gad la an iya. Diri gad mahiangadto hin libel. Emma Boco Basyo, maupay nga kulop, sugad man dida ha iyo. Hain ka ngay-an hat, Emma? Uy, adi hi Ate Inda han Pasay. Hello, ate. Happy break time. Ngan ha mga kaupod mo naman dida, mga kasama sa bahay. Ate Inda Rivera ha Pasay City. Next is Joseph Antipolo. Mapa-shoutout ako kan Sammy Bahe nga naglulukad yana. Wow, maupay iton. Diri la kan Sammy, ngatanan nga naglulukad yana nga napahalibuay anay, nainom. Kay break time. Maupay nga halag ha iyo. Of course, ha imo naman, Joseph Antipolo, nga na-greet kan Sammy Bahe nga maduruto, naglulukad yana. Uy, aadi in taga Thailand. Hello, Ma'am Naomi Dikinya. Ada ka la gihap ha Thailand? Sawadee ka. Shout out han mga taga San Julian. God bless. Oo, San Julian. Bungto nga minahal ni Ma'am Naomi Dikinya nga adto yana. Adto ka pa, ano, ha Thailand. Happy break time, DYES, from Thailand. Naomi. Ano yun, nagsala gay na da? From Burauen? Kan kuan ba ini, kan Sandy. Nagsala la ada. Okay, asya adto an aton early birds. Thank you, thank you. Bueno, ano man, dapat, siyempre, makada kita han aton short prayer for today kay ginhuhulat ini ni Ate Mirna. Labot la, siyempre, naghuhulat naman hini hi Ate Inda. So, makadto kita han aton usa nga, dako ini nga privilege baya, ano, nga tinatagan kita han Ginoo hin panahon para makaistorya ta hiya, ngan makapaugop kita ha iya, magsinumat kun ano it at karuyag mahiduok ha iya yana nga mga panahon. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga usa pa nga higayon nga imo kami gin-urusa pinaagi hini nga programa ha kahanginan, Break Time. Salamat nga padayon mo kami tinatagan hini nga blessing, gift of prayer. Kay natuo kami nga imo ini ha amon pinasahi, espesyal nga regalo para kami makakaatubang ha imo nga may-ada pagsarig, may-ada kumpiyansa. Kay nadangop kami ha imo ha ngaran han Ginoo Hesukristo. The name above every name. The name that you have given under heaven. Nga magigin access namon, magigin tulay namon ngada han imo trono han kaluoy ngan grasya. Salamat han mga adlaw nga naglabay nga imo kami prinotektaran, tinahuban han imo hamili nga dugo, Ginoo Jesus. Tikang han mga kataragman, salamat, Amay. Lord, thank you ha imo pag-sustain ha amon throughout the week. Buligi kami nga magin malangpuson an amon sa kasimana, kay aadi tikatarapos na daw it simana. Puno kami hin pagpapasalamat with grateful hearts, faithful hands, ngan eyes fixed upon you, O God. Salamat nga padayon mo kami gintututdoan nga tumutok kami, mag-focus an amon mga kasingkasing, an amon mga mata, ngada han imo paghigugma ngan grasya ngan kaluoy. Kon may-ada man mga kabidoan, kamingawan, mga sakit, pisikal, kasingkasing, hunahuna, amon ini itinutubyan ha imo ngatanan, Ginoo. Lord, restore the joy in our hearts. Paiwasa an, tambala kami tikang han mga kagul-anan, tikang han mga kabaraka, tikang han mga disappointment. Lord, help us notice your goodness. Buligi kami nga ma-appreciate namon an imo kabuutan, an imo pagpaid ha amon. Salamat, Ginoo. Salamat han katambalan tikang han mga sakit. Salamat han mga higayon nga ihinahatag mo ha amon para kami magbasol. Magbasol han amon mga kasal-anan ngan mahiuli an amon relasyon nga maupay dida ha imo. Salamat, Amay, ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo. Diri namon hinngangalimtan it amon nasod. Padayon namon nga igin-aampo ha imo, Ginoo, nga mangibabaw it imo maupay nga kaburut-on ngan plano ha nasod Pilipinas ngan ha amon nga mga Pilipino. Salamat, Ginoo. Salamat. Padayon mo kami panalipdan tikang han mga kataragman ngan mga kalamidad. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Thank you, Lord. Uy, diri ta ngay-an hingalimtan, ano, ipasalamat ha Ginoo nga sugad hit nga iyo nababasa yana nga poster, nasiring, "There are people who pray for you." Yes, may mga tawo nga di man makabulig ha aton hin pinansyal or ha materyal, pero ha mga pag-ampo, di kita nira hinngangalimtan. Mga tawo iton nga na nagbubukas hit ira kasingkasing para hit leading hit Ginoo ha ira. Ipinahihinumdom hit Ginoo ha ira it at ngaran. Tapos, harumamay ka la hit bisan ura-ura it hingaturog or dida hit mga quiet times nira, nagmamata hit kaagahon o bisan ano nga takna nga ipinahihinumdom ha ira hit Ginoo it at ngaran. Tas nabali hira, igin-aampo kita nira. Tara, kauupay hit nga regalo, di ba? Tapos di pa it hira nagsusumat. Di it hira nagsusumat nga nag-aampo hira para ha im. Sanglit, it aton hit ibabalos ha ira is to pray for them. Bisan kon di kita maaram hit ira ngaran, mausa, duha la it hira, madamo man dama, i-bless hira, di ba? Mag-abot-abot it mag-upay nga bendisyon ha ira tungod hit ira mga prayers para ha aton. Siyempre, it mga sigurado kita hit sugad hit aton mga kag-anak, kon may-ada pa. Blessed kamo talaga kay may-ada pa niyo mga kag-anak nga pagmamata nira hit alas 3 hit kaagahon, nahinutib-hutib nit ira baba. Isus, igin-iinampo na ngay-an nira kita, it ira mga apo, di ba? It ira pamilya. So, asya iton, nasiring didi, there are people who pray for you without your presence and without your knowledge. O, di nga kita maaram. Perhaps those prayers saved you many times in your life. Oo, di kita aware nga an ira ngay-an pag-ampo an nakasalbar ha aton, tikang han mga disgrasya, tikang han mga magraot nga tawo, magraot it tuyo. Ayan, so, mga importante la, ano, nga reminders yana ha aton break time. Uy, thank you han mga amen. Atod Mylene, dida ha HK, Thelma Kimada, thank you han amen. Ngan Ate Inda, amen, Lord. Nauyon kami han paggiya ha amon han prayer ni Ate Ruth. Salamat, Ginoo namon nga Dios, sa ngaran ni Jesus. Amen. Thank you, Ate Inda. Ngan hi Oria Aboy, hello, Ate. Good PM. God bless you always. Thank you. God bless you too, Oria. Okay, akon babalikan kamo, ha? Stand by. Adi an aton importante nga pahinumdom. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon. Huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ug nagpapadayon kita ha aton break time, yana nga July 16. Okay, ngadi na kita han aton mga birthday greetings. Hi, hi, hi. Happy birthday, Carmen Diolola. Uy, kakulop, para kan Mano Camilo nga Tomenyo, engineer. Mano, happy birthday dida ha Dolores. Tagan ka pa han Ginoo hin kusog ngan good health. Para ma-enjoy it mga apo ha maiha pa nga panahon. Kakulop naman, nag-birthday gihap hi Maria Jelina Lehion. Hi, Jelina. Belated happy birthday. God bless. Uy, Pastor Rene Barata, dida ha Maydolong, belated happy birthday. God bless. Miss Jean Almejas, belated happy birthday niyan han July 14. Okay, asya adto an aton mga birthday greetings. Kay la pag-alang, an may-ada pa dida, pag-comment la, ha? Ngan para han aton mga viewers ngan listeners, dinhi kamo pagka-comment, dinhi mismo hit aton live. Kay iton nga didto hit, ano it hiya? Messenger. It nga na-message didto. Dida hit kanan aton page, Radyo Pilipinas DYES Borongan. Diri na amo nahihiling. Kay dara hit kadamo nga iniintindi dinhi. Yana. Dida hiton live. Tapos it aton pa mga materials, ano, nga iginpapaangbit ha at mga programa. So, iton nga mga messages niyo dida hit Messenger, labot na la kon dida hit akon personal, in diri gud it nababasa, di kami nakaka-open. Pasensyahi na la kami niyo. Pero ha akon naman, kon dida hit ak Messenger, tas friends kita ha FB, ay, makikita ko iton. Okay. Hi Ma'am Naomi, adto na ngay-an na-work ha Thailand. Kasing ko nga nabakasyon ka la or nagtu-tour. Uy. Mahihidlaw kami ha im, pero kay maupay gad kay aada ka pirmi nasiling. Ano, aada ka pa yana, Ma'am Naomi? Ay, kaupay, working ka ngay-an dithon ha Thailand. Bye-bye, Juan. Happy break time ha iyo dida. Labi na kan Suki Leonila Alde Alido. Ngan hi, kuan naman, Thelma Alma Kimada, watching from Calamba, Laguna. Maupay nga halag dida ha Calamba, an hometown ni Doctor Jose Rizal. From Pasay, nasiring hi Ate Inda, ipababati ko akon anak nga hi Renato. Ay, ngay-an, birthday pala ni Butoy. Butoy nga Mang-al. Okay, happy, happy birthday to Renato Rivera. Niyan han Sabado ngay-an, July 11. So, belated happy birthday, Renato. Kay harayo hiya ha amon, nasa Isabela iya trabaho. Aw, ngay-an. Hala, hala. Belated happy birthday, Renato Rivera. Pinaura nga anak ni Ate Inda, niyan han July 11 an birthday. God bless, hirot dida hit im work. Ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Ayan. Happy, happy birthday, Renats Rivera. Oria, ay, thank you, Oria Aboy, han greetings, ngan pagsiring, God bless you always. Thank you. Ngan, Ate Inda, nabasa ko na, ano, in, tras main. Ngadto kita Thailand ngahaw, kan Ma'am Naomi de Kenya. Praise God. Amen. God bless and more power to all. You've made us instruments who sent your spirit, goodness, and message of love. Ay, salamat. Ngan, Atod Mylene, happy break time, everyone. Mwah! An pabati hin happy birthday tak agurang, ate. Ha, hin-o nga agurang? Sige, adi, adi. Happy birthday. Dida ha Bonghon, yana iya birthday, hi Mimi nga Romeo Librando. Oy, Mimi. Uy, happy birthday, bisan kon naglulut-o la gihap kita, ano, han pagkawara ni Butoy. Siyempre, ada la gihap it pagsiring nga malipayon, blessed nga kaadlawan. Tararan, Mimi Romeo Librando, dida ha Bonghon. Ano it paghaharampangan unina? Bisan kon maaram kita nga diri happy gud it pamilya naton ha pagkayana, God bless you. Nasiring hi imo anghod, Mylene. Ako daman nasiring, Mimi Romeo. Malipayon nga kaadlawan, alang malipayon nga blessed birthday ha imo. Paghirot. Na ito ipinagdiriwang. Okay. Maupay it dida han chorus, ano, hala? Ay, di pa, di hala, di, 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 di. Ay, di pa. Sige la. Bumabati sa kalooban, di ka malimot magpakailan pa man. Ada na, ada na. Happy, happy birthday to you. Kaiha ngay-an, ano? Maligaya ka sa araw na ito. Happy, happy birthday to you. Uy, adi nangingipa. Adi. Ayan, adi nagmemererienda didto ha aton mga suki ha Barangay Mabuhay. Wow. Sige, i-send ko kan Kuya Yufem para ipakita an merienda yana. May-ada hini mga ka-break time ta yana nga maiipa. Oo. Legal it pangipa, break time. Yada man. Banana fritters. Giaarbuli makita hin han mga han hadto pa. Yana diri na, iginnanaknak na it sugar. Oo. Hadto, basta may mga karan-on nga napuputos, pati tinapay, ano, napuputos hin white sugar, tara, hin kararasa. Yana, di na kami hit naungay. Amo na it ninanaknak. So, gahit, yada, banana or ano it, sab-a, saging nga tuonon, tinutuon na la it nam. Kamote man, tinutuon na la daman. Diri na gindidinamo nga marurukat. Matam-is man it ngadaan. Asya na kami hit yana. Ano, basahon ko, basahon. Ate, nasiring hi Jeremy. Happy break time! Yehey! Kada snack adi hin amon merienda. Shout out ha Ubalde family, ha Barangay Mabuhay kan Avid. Ngan han mga suki han break time dida. Hello! Baa maruya it tawag or banana fritters. Asya. Napa-shoutout hi Kuya Butax nga gwapo, adi nag-snack. Kuya Butax nga gwapo. Makaan hit maruya. Happy break time ha iyo dida, ha? Ha Barangay Mabuhay. Sugad man didto ha Barangay Barok kan Avid, kanda Madi Berta. Hello, happy break time ha iyo didton. Kaupay hit iyo dida salog, kalilinis. Oo, nakita ko hit mga videos or vlogs ni Madi Berta. Tapos may-ada pa hira didto mga tanom nga mais. An kuan pa da, may it nga malahunat nga, it nga diri an yellow or sweet corn. It nga busag, malahunat may it hiya. Tara, kaupay. Gintutuon nira, tapos iginsusugba pa. Para mahamot, ano? Okay. Siyempre, ha Canteros, bisan kon absent yana hi Idam Arlene, bangin na adto ha Hilabaan. Uy! Speaking of Hilabaan, happy, happy break time ha iyo dida. Shit, dida it may-ada meriendahon talaga ha Hilabaan yana. Happy break time, kanda Josa. Kanda Sir Arth. Happy break time ha iyo dida, ha Hilabaan. Okay, nagta-thank you didi hi Atod Mylene. Kay ginpatukran ta talaga hin pababakho nga birthday song. Iya Mimi Romeo. Ano it ngaran hit asawa ni imo Mimi? Mima? Inasawa na it hi imo Mimi Romeo? Kumusta, regards, udog kanda Atod Rene. Aha? Adi hin mga people nga nag-23 na, 23 nga mga comments. Sana nagkababasa ko na ngatanan. O, halay, kadi ko hit. Di pa na, asya, asya. Kaupay. Kaupay Imres kuno. Nalutaw. Nalutaw kuno ita. White lady na, siring hi Ma'am Naomi. Hello, Ma'am Naomi. Thank you. Okay, so asya la, ano, asya. Ay, adi pa, bag-o. Ida Banigoos Agravante, happy break time. Maupay nga break time, ate. Uy, birthday greetings gihap. Hey, hey. Happy birthday kan Ligaya Acopio, yana nga adlaw, didi ha Barangay 12, ha Dolores. Damo nga salamat han pagbasa. Yay, hey, happy birthday. Ano, may-ada suman, sarungsong, pansit. Malipayon nga kaadlawan ha, Ligaya Acopio from Ida, ngan tikang ha amon didi ha break time. Uy, pagtukaranay kita mausa. Kay wara pa, mahuhuman na it oras. Sige. Ngadto kita han break time jingle ni Kuya Peping Colico. Sangkay pa nanginanuna, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo nga programa, ano an number one ha Radyo Pilipinas. Pula mababatian. Break Time nga programa, ano an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Amo an number one. Break Time. Amo an number one. Break Time. Okay, thank you, Kuya Peping. Happy break time ngada ha Pandayan, ha lalawigan naman. Nagsala pa, lalawigan. Alang-alang, kanda Kuya Alex Grafil, kanda Sherwin. Happy break time, ano it iyo merienda? Kami didi ngan hira Coach Yufem, nagyayano gad la kami hit hinog na nga, ano ko pala ini? Indian mango. Tam-is pa ma. Uy, iba-iba nga klase, ano, it Indian mango. May-ada it nga maglideng talaga, magripuyok, dark green, it panit, it pinarot, pero pag parutin, inay, golden yellow na, hinog na. May-ada naman amon hadto, Kuya Yufem. It nga natais didi it iya katapusan, pero pareho hiya it gudti nga kinarabaw. Yan. Kaupay naman damahan, kagunuton gad la, pero gitam-is dama nga Indian gudti. Pero nadako dama, ngin nakakatulo or duha la hira dida hit kuan. Ak nga ira tinutuboan dida hit rawog, oo. Kun it iya, it saka rawog nalima la, inay, nagkagadama hiya, napatihalaba. Pero matibuksol dama. Ito na mga kanda Kuya Yufem, maglideng, dark green it pinarot. Diri la kada kulop ko binabati ini nga kanta, diri la kada kulop, oo. Na, ni Sir Piping, kada aga panbungad ko daman ini, kahuman hit mga songs of praise. Uy, ngay-an. Na break time song dama or jingle hi Ate Inda didto ha Pasay. Kahuman niya magpapatukar, magpinamati hit mga praise songs, mga pagdayaw sa Diyos. Iginpapatukar naman niya it break time. Thank you. Thank you, Ate Inda, for the love. Bueno, may-ada ko ha iyo igpapaangbit nga importante nga development, mahiunong hit aton nasod, Pilipinas, labi na it pagtaga West Philippine Sea. Adi, tikang ha Department of National Defense, aton nakarawat an ira official statement nga adton Department of National Defense nagpapahayag, nag-eekspresar han ira pagpapasalamat ngadto han mga kasugbong, mga partners ha Indo-Pacific ngan labaw, lahos pa ha ira suportar para han arbitral award on the South China Sea, especially ha okasyon han 10th anniversary hadton arbitral award. Iginpapahinumdom nga han 2016, an arbitral tribunal amo nag-affirm nga an kanan China haluag nga pag-amkon maritime claims ha South China Sea in incompatible, diri nauyon han international law, partikularmente han kanan 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea kon UNCLOS. Sanglit, igindedeen han DND han aton nasod Pilipinas nga an kanan China pag-amkon han so-called historic rights in gin-invalidate na ini han UNCLOS ngan han 2016 award. Komo convergence hub para han defense cooperation ha Indo-Pacific, an Pilipinas in nagpapadayon pag-establisar hin madig-on nga pakipagkasugbong, partnerships, para mapugngan in mga paniguro pag-destabilize han rehiyon pinaagi han puwersa ngan intimidasyon. So, kasumpay hini an Defense Department han aton nasod, upod adton Armed Forces of the Philippines kon AFP o Puwersa Armada, in nagre-reaffirm han diri mababay-og, diri mababantad nga commitment ngada han pag-undong han international law, ginkukontra iton diri tama nga paggamit han kasaysayan o history, ngan na-resist da man han maritime expansionism nga sugad hiton pag-claim hiton China, ano, han pirang mga parte ha South China Sea o West Philippine Sea. Komo suportar han libre, free, ngan open Indo-Pacific. Ug dinhi hini natiklop na kita han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey, Admin Boboy, ngan Coach Eufem, hi ak an iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Uy, thank you ha, han iyo paghampang yana, pagbalik ta. Basta siya, samtang may-ada pa impeachment trial didto ha Senate, Huwebes la kita nakakapagharampang kay naka-hook up kita han impeachment trial. Pagkaka-Biyernes naman, may-ada man daman special program nga hinu-hook up kita tikang ha Manila. Okay? Thank you ha. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, Congressman Gonzales, hul-os an suportar ha pagdeklarar han stable internal peace and security condition ha Borongan City. Nagpahayag hi Congressman Sheen Gonzales han iya bug-os nga suportar ha pagdeklarar han stable internal peace and security condition kon SIPSC ha siyudad han Borongan ngan ha ceremonial signing han Memorandum of Understanding nga ginbuhat Hulyo 13 hini nga tuig. Ha iya pahayag, ginkilala ni Congressman Gonzales an burublig nga panalimbasog han Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, mga lokal nga pamunuan ngan iba pa nga mga kabakyang han gobyerno ha pagpapatuman han kamurayawan ngan seguridad ha syudad ngan ha bug-os nga Eastern Samar. Sumala pa han kongresista, an stable internal peace and security condition diri la simbolo han malangpuson nga koordinasyon han mga ahensya han gobyerno, kundi usa liwat nga madig-on nga pundasyon basi mas mapadagmit an paghatag han mga programa ngan panguna nga mga serbisyo ngadto ha mga komunidad, labi na ha maiha na nga nanginginahanglan hin mas dako nga oportunidad ngan access ha serbisyo. Ginsiguro daman ni Congressman Gonzales an iya padayon nga suportar ha mga programa ngan inisyatibo nga nagtutuyo nga magpabilin an kamurayawan, seguridad, ngan padayon nga kauswagan ha probinsya. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Esamelco, mga konsumidor naglansar hin online petition kontra han sobra 4 pesos nga sukot han IMAP. Nagkarusa an pamunuan, Board of Directors, ngan mga empleyado han ESAMELCO, upod an ira member consumer owners, MCOs, ha pagpasa hin usa nga online petition agod pormal nga kwestiyonon ngan tipahan an pag-imponer han line loss and congestion charges, LLCC, para han billing yana nga Hulyo. Sumala han petisyon nga pinangunahan ni Raul Alhambra, presidente han EC-wide Federated MCO, magreresulta ini hin mabug-at nga dugang nga kantidad nga maabot hin sobra 4 pesos kada kilowatt hour nga igpapasa han Independent Electricity Market Operator Philippines kon IEMOP ngadto ha panimalay han mga konsumidor. Tungod hini, pormal nga nagpaabot an kooperatiba han ira panawagan nga ha mga hindadabihan nga ahensya han gobyerno, labi na an Department of Energy, Energy Regulatory Commission, ngan National Electrification Administration, agod suspenderon o iatras an pagkolekta han LLCC, tubtob nga waray pa nabubuhat nga pagbusisi ngan pag-aram ngan audit, siguraduon an transparency ha pagkwenta ngan pag-bill hiton charges, ngan maghimo hin mga pamaagi o mekanismo agod maibanan an system losses ngan grid congestion. Dungan hini, naapelar liwat an ESAMELCO ha mga lokal nga opisyales han gobyerno, LGUs, ha Eastern Samar, nga suportaran ngan i-endorso ini nga petisyon. Siring han kooperatiba, importante gud an liderato han mga lokal nga opisyal agod maparig-on an boses han mga konsumidor, ngan masiguro nga pamamatian an ira mga arungot ha nasyonal ngan regulatory nga lebel. Ha katapusan, gintagan hin duon han ESAMELCO nga an patas, sayod o transparent, ngan may tinuod nga baratunon nga sistema o accountability han kuryente in importante para maprotektaran an kaupayan han ngatanan nga nagamit han kuryente. An balita igin-file ni kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Dugang pa nga balita lokal, damo pa nga LGSF projects maabot ha Eastern Samar, sigon kan Governor Evardone. Iginsumat ni Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone nga damo pa nga proyekto an maabot ha probinsya pinaagi han Local Government Support Fund Program han administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Sumala kan Governor Evardone, makakabenepisyo an ngatanan nga 22 nga mga bungto, an siyudad han Borongan ngan an gobyerno probinsyal tungod kay makakakarawat ini hin suportar tikang ha LGSF. Iginpahayag han gobernador nga may-ada na usa nga proyekto nga aprobado ngan nabudgetan na han nasyonal nga gobyerno. Dugang pa niya, may iba pa nga LGSF projects nga nakalinya para ha probinsya. Lakip hini an road concreting tikang ha Barangay Macaanga ngadto ha Barangay San Miguel ha bungto han Llorente. Pagkongkreto han kalsada tikang ha Barangay Malaintes ngadto ha Barangay Bonghon ha Dolores. Ngan paghimo hin kalsada tikang ha Bonghon ngadto ha interior barangays nga waray pa kalsada. Gintapos ni Governor Evardone an iya pahayag pinaagi han pagpasarig nga damo pa an maabot nga mga proyekto para ha aton probinsya. Balita igin-file ni kasugbong Penelope Pomida. Cash gift distribution gindumara han NCSC 8 ha lungsod han Borongan. 95 nga Boronganon, octogenarians, nonagenarians, ug usa nga centenarian an nakabenepisyo ha gindumara nga cash gift distribution han National Commission of Senior Citizens, Regional Office 8, ginbuhat ha multipurpose gym ha Government Complex, Barangay Campisao, Siyudad han Borongan. Kinarawat hin 10,000 de pesos nga kantidad tikang ha gobyerno nasyonal an nasabi nga octogenarians ngan nonagenarians, kon diin an 12 hini nga benepisyaryo in taon magluyahon na. Sanglit iginduhol ini nga regalo didto mismo han ira tagsa nga panimalay. Samtang, an centenarian nga hi Lola Angie, nga nag-100 years old han Disyembre han una nga tuig, ugaring tinalikod na ha kadayunan han Pebrero hini nga tuig, an kinarawat han 100,000 pesos nga cash gift an iya duha nga anak. An report igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Ha kaulohan naman nga mga balita, Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nakipagpulong ha executives han Singtel Group ha butnga han iya working visit didto ha Singapore. Natalakay ha nasabi nga pagpupulong an mga pitad para mas pa mapahaluag an pamumuhunan ha digital infrastructure han Pilipinas nga nasuportar naman ha nagriribhong nga digital economy han nasod. DOTr nakab-ot an pinakahataas nga audit rating han COA. Nakapatik hin usa nga dako nga kasaysayan an Department of Transportation katapos hini makab-ot an pinakahataas nga grado o unmodified opinion tikang ha Commission on Audit, COA, para han fiscal year 2025 consolidated financial statements han ahensya. Sumala han pahayag han DOTr, ini nga pagdarag-an ha paggamit han pondo han nasod in dako nga milestone kay ini an kauna-unahan nga higayon ha sakob hin damo nga katuigan nga nakuha han departamento an nasabi nga sertipikasyon. Kinilala han ahensya nga ini nga kalangpusan in naipatuman ha ilarom han pamumuno ni Acting Secretary Giovanni Lopez. Samtang, ha aton naman sinusubaybayan nga impeachment trial, igin-anunsyo ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Chiz Escudero nga nagkasarabot an mga senator judges nga hit maabot nga Lunes pagdedesisyonan an hangyo han prosekusyon nga ipa-subpoena an bank ngan tax records ni Vice President Sara Duterte. Samtang hi Senator Rodante Marcoleta amo in ginmandohan nga ma-transfer ngadto han New Quezon City Jail male dormitory niyan han Miyerkules, Hulyo 15, katapos nga an Sandiganbayan amo in makasabot nga an iya medical condition in diri na nagkikinahanglan nga hiya in ma-confine ha ospital. Ha iba nga balita, an mga kag-anak, diri an mga pagba-ban ha social media an una nga linya hin depensa ha katalwasan han mga kabataan tikang ha maraot nga impluwensya han internet. Ini an gintagan duon han Cybercrime Investigation and Coordinating Center kon CICC, kadungan han pahimatngon nga diri bisan upaman dapat himuon nga kabalyo ha personal nga paggiya ngan pag-ataman han kag-anak an mga cellphone ngan mga gadgets. Ato naman sil-ingan an mga panhitabo ha langyaw nga labnasan. An gihahaluagi nga Canadian wildfires amo in nagdudurot hin grabe nga aso nga itom. Nagahatag hin delikado nga hangin, polluted na nga hangin, nga apektado in sobra 100 million ka mga tawo didto ha Midwest ngan Northeast Canada. Samtang an Amerika in nagpauura na daman hin mga atake kontra Iran. Ini in katapos nga ig-imponer han Amerika in naval blockade ha mga ports han Iran. Samtang Iran, nagnanasnas naman hin execution o panmatay hin mga political prisoners ha butnga han giyera kontra US, segun hin human rights data. Sigon han report, in usa nga nagngangaran Hadi, 45 anyos, Fazlullah, 50 anyos, in duha la han dosena, dosena hin mga Iranian political prisoners nga naatubang hin execution didto ha Iran yana mismo. An Oslo-based group nga Iran Human Rights, usa nga non-governmental organization nga may-ada mga miyembros ha sulod ngan gawas han Iran, amo in nagdodokumento han mga kaso ngan natuo hira nga ini nga rehimen amo in nag-aapura hin execution sa ilarom han rason nga giyera man. Samtang in usa nga tren nga unta nag-evacuate hin mga residente, amo in ginlamon han kalayo han mga wildfires ha Ontario, Canada. Sobra na hin 3,000 wildfires amo in naglalaga didto ha Canada han yana nga summer, kun diin dosena hini in bag-o la nga naglarab ha recent weeks. An aso tikang han mga kalayo, amo in ginbabana-bana maapong pa ngani ngadto ha Amerika nga makakahibang han kalidad han hangin nga hihingahon han milyones ka tawo. Ug katapusan nga balita, didto ha China, nagpapatuman an gobyerno, magpapatuman hin bag-o nga mga aludaydayan o patakaran pag-ban hin mga virtual relationships para han mga minors. Ini ngay-an kabarangay didto ha China, iton internet or dida hit mga computer online, may-ada it mga minors o mga teenagers, ira karuyag pagkinulawan nga mga games ba iton nga pananglitan daragita, magtuturoy hin inggis nga virtual la, ano, dida hiton internet. So, iton Beijing in nagpapatuman yana hin mga rules para diri mahumaling iton ira mga teenagers hit sugad hini nga sinisiring virtual or AI intimacy. Iton ba nga nagkakamay-ada hin nahuhulog hin mga love interest nga diri man tawo. Nagtuturoy hira hin love life, pinaagi la dida hiton AI. Diri gitawhi. Kay ruman, ano, hit sugad nga kabataan nga pareho nakikipag-close hin multo, di ba? So, asya ini, nadidelikaduhan ita mga, ano, didto ha China, mga awtoridad, magpapatuman hira hin pag-ban or di ngani istrikto nga rules kontra hini nga tinatawag virtual relationships for minors. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than